I siedzi sobie taki Polak i myśli: oj mój Boże drogi, dlaczego Ty mnie tak torturujesz? Dlaczego jestem chory? Dlaczego to wszystko złe mi się dzieje? Odpowiedź jest prosta: nie wiem i się nie dowiesz, prawdopodobnie. Kluczem jest zaufanie Bogu, że On wie co robi. I to powołam się na słowa Chrystusa, bo myśli moje są nad myślami waszymi i drogi moje nad drogami waszymi. Albo mamy też Hioba, któremu, mimo że dobrze sobie działał, nagle na niego wszystko się zawaliło, wszystko stracił. No i co? Jego cierpienie miało jakiś sens. Jaki? Nie wiem. Nie analizowałem aż tak głęboko. Ale chodzi o zaufanie Bogu. Że On wie co robi. Bo jakby to jest Bóg.